Ok yom, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg cov FC txhua leej txhua tus nyob rau hauv TikTok no yom. Zoo siab xws li ntawm no kuj yog kuv ib txoj nkauj tshiab uas yuav coj los tso tawm sai sai no lawm. Yog li thov caw ib tsoom phooj ywg cov FC txhua leej txhua tus yog nej ho los mus pab txhawb nqa thiab los mus pab mloog txhawb dej siab rau kuv thiab yom. Es txuas ntxiv no mus peb los mus mloog txoj nkauj ob peb nqe ua ke na. Koj hlub yuam kev tus neeg txom nyem, ntshe koj yuav tau siab ntev nrog kuv tiv kev txom nyem. Ua liaj ua teb yuav tau tib tshab tib nab, tsis tau noj ib diav qab zoo li luag lwm tus mog.